ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала къематде хӀоттийна юхане хьалагӀиттор долуш ду вай. АллахӀ Дала юха дендийр долуш ду вай. Хьесап дийр ду вайна, ай, бусалба вежарий. Тахана вай дуьнен чохь динчу, тахана дуьнен чохь вай лелийначух АллахӀ Дала хьесап дийр ду вайна. فالمصير إما إلى الجنة. Цхьаболчеран берза меттиг ялсамане хир ю, уьш декъала хиллаш бу. Цхьаболчеран берза меттиг жоьжахате хир ю, уьш дакъаза боьллаш хир бу. КхоалгӀа меттиг яц цигахь, я ялсамане, я жоьжахатен чу гӀур волуш, АллахӀ Дала Шен лайшна юкъахь нийсо йийр йолу де ду и къематде. وليس هناك طريق إلى الجنة. Делахь а, ялсаманен чу воьдучу хенахь, оцу ялсамане тӀебоьдучу некъ бац хьуна, إلا بالمرور على الصراط. Оцу сурт тӀай хьо дехьа ваьллачул тӀаьхьа а бен, ялсаманен чу вахалур волуш вац хьуна. Иштта тӀай ду иза, Дала жоьжахатин тӀехула нисдина тӀай ду иза. Муха тӀай ду те иза? ХӀун тӀай ду те иза? Иза ду хьуна جسر منصوب على متن جهنم. Иштта тӀай ду иза, АллахӀ Дала жоьжахатин тӀехула иштта кхоьллина тӀай ду иза. Дац иза, доккха тӀай дац иза. أدق من الشعرة, хьан коьртахь болуш болу чо, цул а дуьтух ду иза, цул а готто ду иза. وأحد من السيف, туьрал а ира а ду иза. Иштта меттиг ю иза, сурт тӀай, сийсазвеш меттиг ю иза. Шен тӀехула бовлучу хенахь, гонахьа баӀаш долуш, гонахьа а, хьо жимма а дӀахьакхалахь тасавелла, хьо хьалоцур волуш маӀарш долуш, крючокаш йолуш. Оцу кеппара хьо хьалаца гӀерташ лахара хьалакхийсалуш жӀаьлеш долуш. Хьо лаца а лаьцна, хьо жоьжахатен чу вожо. Иштта меттиг ю иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. ЧӀогӀа кхераме меттиг ю иза. لا تثبت الأقدام على هذا الصراط. Хьан коьртахь болу чо цул а дуьткъа и хилча, туьрал а ира и хилча, оцу тӀехь ког муха соцур бу? Оцу тӀехь ког соцур бац хьуна, АллахӀ Дала шен ког сацийначунна а бен. Цундела АллахӀ Деле деха дезаш ду-кх: я АллахӀ Дела, жоьжахатен тӀехула долуш долу и тӀай, оцу тӀехула тхан ког сацабахьара ахь, оцу тӀехула со дегӀ ваккхахьара бохуш, АллахӀ Деле деха дезаш, вай дицдан ца мега, дицдан ца дезаш меттиг бу-кх иза. Вай сагатдан дезаш боху бу иза. ХӀунда аьлча, хӀай бусалба вежарий, валлахӀи, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, вай бӀаьршна хӀоранна вайн гур долуш тӀай ма ду иза. Вай гур ма ду, вай оцу тӀехула дехьа довла дезаш ма ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кечам бан тавфикъ лойла-кх вайна. Делахь а, нагахь санна дуьнен чохь хьо волчу хенахь, тешам ларбеш хьо хиллехь, хьайга белла хила болуш болу тешам хьо ларбеш хьо хиллехь, вежаралла, бусалбачу нахаца долуш долу гергарло, хьайн гергарчу нахаца долуш долу гергарло лардеш хьо хиллехь, оцу шина хӀумано дуккха нах оцу сурт тӀайх кӀелхьарбохур болуш бу-кх. Тешам аьлча, оцу тешаман юкъа дуккха хӀума догӀу, уггаре хьалха и бу хьуна АллахӀ Дала хьоьга белла хила болуш болу тешам. И хӀун тешам бу? АллахӀ Дала хьуна доссина хила долуш долу Къуръан ду-кх. АллахӀ Дала хьуна шен суннатца, беркате суннаташца ваийтина хила волуш волу элча ву-кх. Оцу Къуръанах, суннатах нагахь санна хьайга белла хила болуш болу тешаман хьакъ ахь дӀалахь, и цхьа тешам и бу хьуна. Тешаман юкъа дуккха а юкъа догӀу хьайн дийцинчух тешаме хилар, ямарта ца хилар а, ша дерриге, амма тешам аьлча уггар коьрта Ӏалашо ю хьуна АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хилар. ШолгӀаниг гергарлонаш ду. Дуьнен чохь хьо тешам хьайн АллахӀ Дала белла хила болуш болу тешам ахь ларбинехь, АллахӀ Дала хьайна тӀебехкина хила болуш болу белхаш кхочуш бинехь, дуьнен чохь хьайн бусалба вежаршца, хьайн гергарчу нахаца царна уьйр йолуш, гергарло долуш, цаьрца царна хьо дика чекхваьллехь, оцу шина балхо а оцу сурт тӀайха чу вожарх кӀелхьарвоккхур волуш ву-кх. Оцу сурт тӀай дӀахӀоьттинчу хенахь, оцу цигахь хир ду аьлла-кх, тешам хир бу цигахь, гергарло хир ду цигахь аьлла. Оцу сурт тӀайна тӀе ма хӀоьттинехь, оцу тешамо эр ду боху: «Я АллахӀ Дела, шега белла хила болуш болу тешам ша ларбина хьуна кхо», аьлла, тешам ларбинчуьнга. И тешам шега лар ца бина хила волуш волчуьнга эр ду цо: «Я АллахӀ Дела, шега белла тешам ца ларбина хьуна кхо», аьлла. Оцу кеппара гергарлоно эр ду: «Я АллахӀ Дела, лардинчуьнга гергарлонаш лардира хьуна кхо, вежаралла лардира хьуна кхо», аьлла. Ца лардинчуьнга: «Я АллахӀ Дела, гергарло ца лардира хьуна кхо», эр ду боху. Цундела, бусалба вежарий, вай гергарлонаш лардан деза шуна вай. Гергарлонаш лардан деза шуна вай, хӀунда аьлча уггар хьо чӀогӀа кхеравеллачу хенахь, хьуна уггар чӀогӀа кхерам болчу меттигехь, иза гергарлоно хьо кӀелхьарвоккхур волуш ву хьуна. Оцу кеппара тешам ларбар. И тешам нагахь санна ларбахь, хьо тешаме валахь, хьо ямарт вацахь, цхьана а агӀор хьо ямарт воцуш, хьо тешаме волуш, хьо цӀена валахь, оцо а уггар хьо чӀогӀа кхеравеллачу меттигехь, хьо жоьжахатин чу вожа герга волчу хенахь а, оцо а хьо кӀелхьарвоккхур волуш ву хьуна. Оцу сурт тӀе дехьа волчу хенахь цхьа а вовшех гӀо доккхуш хир ма вац, цхьа а вовшех вевзаш хир ма вац. Элчане хаьттинера аьлла дийцина хьадис ду, даӀиф дала хьахор ду вай хӀара. Ӏайшас хаьттина хиллера аьлла: «ХӀай Делан элча, кхана долчу къематденахь вовшех адамаш довзуш хир дуй?» аьлла. Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Кхаа меттехь цхьанне вовшех вевзаш хир ма вац», аьлла. Хьалхарниг хӀун ду? И мизан-терзангахь, цуьнан дикий а, гӀо а дустучу хенахь, мизан-терза дӀа а хӀоттийна, цуьнан гӀонаш цхьана агӀор тӀедохкуш, цуьнан диканаш цхьана агӀор тӀедохкуш, цуьнан дикий а, гӀо а уьйчу замангахь, шен муьлха агӀо базбелла хаалца, цхьа а хӀума хезаш хир ма вац иза, цхьа а хӀума гуш хир ма вац иза аьлла. Ма боккха бу, иза а вайна ган безаш бу-кх, бусалба вежарий. Вай диканаш, гӀонаш цхьана терзан дохкур долуш ма ду. Вай къинош цхьана терзан тӀехь хир ду шуна. Тахана вай дина Ӏибадат цхьана терзан тӀехь хир ду шуна. Оцу денахь лаьар ду-кх вайна, бусалба вежарий, АллахӀан Ӏибадат дечуьра дӀахаьдда а ма хила делира вай. АллахӀан Ӏибадат дечуьра дӀахаьдна хила ма велира со. ДӀавижина хила ма велира со. Боданашкахь АллахӀан Ӏибадат дина хила велира со. АллахӀ Дела хьехаварца дуьненан къамел даза висина велира со бохуш, оцу денахь ма гуттар а чӀогӀа къам хьуьгур ду вай. Дохкодер ду вай оцу дийнахь. Цундела, бусалба вежарий, кечам бан беза-кх тахана. ХӀара къамел АллахӀ Дала хьан хазаре даладар, АллахӀ Дала хьоьх бина къинхетам бу хьуна иза. АллахӀна хьуна дика боху лиъна дела кхаьчна бу хьуна хӀара, хӀара хьехам хьан лерре, эрна дӀа ма бахийталахьний хӀара. АллахӀ Дала хьайна бина дика боху хаалахьний. ШолгӀа меттиг. АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь хӀоранне шен-шен тептарш дӀалур ду. Хьозарчий санна хӀора тептар шен хазаьнина тӀегӀур долуш ду кхана догӀучу къематдийнахь. БаӀа агӀо хьадогӀург хир ду, букъ тӀехула хьадогӀург хир ду, аьрру агӀор хьадогӀург хир ду. И тептарш вайна муьлххачу агӀо хьакховдор ду ца хаьа вайна, и тептар хьайна хьалучу хенахь, и тептар хьайна хьаделла даллалц, валлахь, АллахӀ Дала баӀхьа куьг делите суна, я аьрру куьг делите суна, я букъ тӀехула кховдадо те суна сан тептар бохуш, и тептар цхьана агӀо хьайна хьаделла даллалц, эцу хенахь цхьанне цхьа гур вац, эцу хенахь цхьанне цхьа хезар вац аьлла. Ма боккха боху бу иза. И тептарш ду-кх вайна хьакхийдор долуш. АллахӀ Дала баӀхьа куьг хьакховдийначарах дойла вай тахана. КхоалгӀа меттиг а, иза ю хьуна жоьжахатин тӀехула долуш долу тӀай. ТӀаьххьара меттиг ю иза, цуьнан дехьа ваьллачул тӀаьхьа, кхин цхьа а испытание яц, кхин цхьа а зуьйш вац, цуьнан дехьа ваьллачул тӀаьхьа ялсамане ю, цхьа некъ бен бан бац, и ялсамане чу боьдуш некъ бу. ТӀаьххьара меттиг ю иза. Уггар кхераме меттиг ю иза, бухахь жоьжахате ю, ма-аллара. Хьо лаца гӀерташ, кадетта жӀаьлеш долуш, хьо жимма дӀахьакхавелча, хьо лоцур волуш, массо а крючокаш йолуш, баьӀаш долуш, массо а агӀор хьуна дехьавала хала долуш гаттина меттиг ю иза. Ша турба санна ира а долуш, ша хьан коьртахь болуш болу чонел дуткъа а долуш. Эцциге ша дехьаваллалц цхьа а хезар ма вац цунна, цхьа а гур ма вац цунна аьлла-кх. Аллаху акбар, ма боккха бохам бу иза. Цхьаьллиг цхьа а шеко йоцуш, шега цхьа а шеко йоцуш хӀума ду-кх иза. Кхана долчу къематдийнахь хьан дикий гӀу узучу хенахь, хьо миччахула чӀогӀа кхералур ву, ойла е хьан. Кхана долчу къематдийнахь хьан тептар хьуна хьакховдочу хенахь, и муьлха чӀагӀо, и муха ло ца хуучу хенахь, хьан хьал муха хир ду, хьо миччахула кхеравелла хир ву. Хьо миччахула Ӏадийна хир ву. Оцу кеппара, оцу жоьжахатин тӀехула хьо волучу хенахь, хьо миччахула чӀогӀа кхеравелла хир ву. И кхо а меттиг вайна ган езаш ю, цхьа а шеко йоцуш. Оцу кхаа меттигана тахана кечам бан безаш ду-кх вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу балхана кечам бан. АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь маьхьшар майданехь дерриге халкъ иза хьа а гулдина, вайна хьесап дечу хенахь, мохь тухур бу сийлахьволчу АллахӀ Дала, нийса дац аьлла. ХӀора а ша дуьнен чохь шена Ӏибадат дина хилла волуш волчун тӀаьхьа а хӀоттийна, дӀавахийтича, нийса дац иза аьлла. Эццахь болчу адамаша эр ду, дерриге халкъо эр ду, нийсо ма ю иза аьлла. ТӀаккха мохь богӀур бу, хӀора а ша дуьнен чохь шена Ӏибадат деш, ша Дела лаьцна хилла волуш волу шен Делан тӀаьхьа а хӀоьттина, ша шена Ӏибадат дечун тӀаьхьа а хӀоьттина дӀагӀойла иза аьлла. ТӀаккха лаахь а, ца лаахь а, Делан омранца а, хӀора а ша дуьнен чохь Ӏибадат динчун тӀаьхьа а хӀоьттина, эцна тӀаьхьа а хӀоьттина дӀагӀур ву аьлла. Цара хир бу хьуна, жӀараш Ӏибадат динарш хир бу хьуна, цара хир бу хьуна, иблисан Ӏибадат динарш хир бу хьуна, цара хир бу хьуна, малхан Ӏибадат динарш, беттан Ӏибадат динарш, цара хир бу хьуна, иштта дуьненан Ӏибадат динарш, дуккха а хир бу эццахь, хьелаш бес-бесара хир ду цигахь. И боьха нах АллахӀ Дала цкъа дуьххьара хӀо болчарна юккъера иша дӀакъастор бу иша. Шаьш шайна Ӏибадат деш хилла йолу, шайн массо а шайн идолцани, шайн тӀагӀутцани иштта дӀабевр бу оцу юккъера. Оцу юккъера дӀабевллачул тӀаьхьа тӀаьххьара буьсур бу АллахӀана Ӏибадат дина хилла болуш болнаш. Оцу юкъахь хир бу а, жуьгтий а хир бу оцу юкъахь, тӀаккха насараш хир бу оцу юкъахь. Иудаизм, христианство кхин ши вер яра, ислам тӀедалале хилла йолу. Иза уьш буьсур бу тӀаккха бусалбачу нахаца. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду жуьгташка: шаьш стенна Ӏибадат динера дуьнен чохь долчу хенахь аьлла. Цара эр ду-кх, Делан кӀант волуш волчу Ӏузайран Ӏибадат дина аьлла. Мохь богӀур бу, харцо ю аша юьйцург, АллахӀ Дела доьзал вац, АллахӀ Дела цхьаъ ву. Декъашхо воцуш ву и АллахӀ Дела аьлла, юха а эр ду цаьрга, хӀун лаьаш ду шу аьлла, Дала хоттур ду цаьрга. Цара эр ду: тхан Дела, хьагделла тхо, мала хилахьара, хи мала дайтахьара тхуна, хьагделла тхо, эр ду-кх. АллахӀ Дала иштта цхьана меттигехь тардийр ду царна хи. Меттахь ду-кх шуна хи, дӀагӀо аьлла, и хи тарделла, эццерге, и берриге жуьгтий дӀахьовдур ма бу. ГӀовша хьоьшуш, гӀовша Ӏункар бертал бетташ, оцу хин тӀе хьовдур бу уьш, и церан жоьжахате хир ю, уьш берриге жоьжахатин чу оьгур бу аьлла. Цул тӀаьхьа насарашка эр ду, шу дуьнен чохь долчу хьанна Ӏибадат деш дара аьлла. Цара эр ду, Марьям кӀантана Ӏийсан Ӏибадат деш дара аьлла. Аз догӀур ду, харц ду шу луьйш. И пайхамар вара, и пайхамар вара, аша дина Ӏибадат харц Ӏибадат ду аьлла. ТӀаккха Дала эр ду цаьрга, хӀун лаьа шуна аьлла. Цара эр ду, я АллахӀ, хьагделла шаьш. Хьагделла шаьш, эр ду-кх тӀаккха, хи дезара шайна аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала вукхарна санна цхьа хи тардийр ду, доккха хи тардийр ду царна. Меттахь ду-кх шуна хи, тӀегӀо аьлла, уьш гӀовша Ӏункар бертал бетташ. Эцу хин тӀе хьовдур бу, и хи ду моьттуш, чу оьгур бу, жоьжахатин чу оьгур бу уьш. ТӀаккха тӀаьххьара буьсун берш АллахӀ Дела цхьаъ винарш, АллахӀ Далла Ӏибадат динарш, цу юкъахь Ӏесанаш хир бу, цу юкъахь къинош летийнарш хир бу, делахь а Далла Ӏибадат дина хила болуш болнаш буьсур бу цу юкъахь, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Кхераме меттиг ю иза, валлахӀи. Кхерам бу иза. Вай ларделлачул тӀаьхьа, валлахӀи, вайн дика бохам бу шуна АллахӀ Дала кечбина. Сийлахь ниӀматаш ду вайна АллахӀ Дала кечдина. Ялсаманенаш кхоьллина, хӀоранна а и ялсаманенаш АллахӀ Дела кечъеш Ӏаш ву шуна вай нагахь санна, вай къахьегахьа, амма вай къа ца хьегахьа, кхерамаш бу-кх вайн баккхий. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьххьара бисина хила болуш болу, оцу юккъера жуьгтий а дӀа а баьхна шаьш Далла Ӏибадат дина бохуш болу, масала, насараш дӀа а баьхна цӀеххьана тӀаьххьара бисина хила болуш болу хӀорш оцу сурт тӀех дехьа богӀур бу-кх. Оцу сурт тӀе берте схьабалор бу уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀоранна а ша дуьнен чохь дина долуш долу Ӏибадатан хьаьжна АллахӀ Дала нур лур ду аьлла оцу дийнахь. Бода хир буй аьлча, чӀогӀа бода хир бу, чӀогӀа Ӏаьржа хир ю. Оццул дуткъ хила долуш долу и тӀай, оцу юккъехула оцу тӀе бода хир болуш бу. Ахь тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадате хьаьжжина, АллахӀ Дала оцу денахь шен лайшна нур доькъур ду аьлла-кх. АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу нур лойла вайна. Ца деза вайна и нур, хӀай бусалба вежарий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел атта дийцина и нур. Мел атта некъ бийцина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и нур даккха. Эцу меттиган дезаш ду и нур. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, боданашкахь, АллахӀ Делан хӀусамашка, боданашкахь, Ӏаьржа йолчу хенахь, АллахӀ Делан маьждигашка жамаӀате лелаш хила болуш болчарна кхаъ баккха лашне баьхна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу сурт тӀе тӀехула дехьа болчу хенахь, царна дуьззина нур хир ду аьлла кхаъ баккха аьлла. Даккха и нур тахана, тахана и доккхуш кӀезиган бу вай. Дуй вай маьждигаш дас? Юха аса хьахийца цхьаболчарна хӀолам хуьлу. Валлахи, биллахи ва таллахи. Эццахь хьуна нур хир дац те бохуш, хьох дог лозуш боху ас иза. Даккха деза-кх нур. Тахана кечам бан беза-кх, ма Ӏе вижина, хьалагӀатта. Вай дуьненан маслахьатана буьйсана цхьана суткахь, шина суткахь сема ма Ӏа вай. Но хӀума тӀе Ӏоттаделлачу хенахь, шен гуттар а цхьа маслахьат долчу хенахь, хьала а ма гӀуьтту вай, гӀитта а ма ло вай. Вай гӀитталуш дацахьара, вайна и далуш дацахьара, АллахӀ Дела ма хьан ден-ненал а хьоьца болуш болчу къинхетамел а, АллахӀ Дела кхин чӀогӀа къинхетаме ма ву АллахӀ Дела хьоьца. АллахӀ Дела халкъ ма ду вай. АллахӀ Дела вайца-м къинхетаме вай. Цо вайн ницкъ бийр бара аьлла хета шуна? Цундела, бусалба вежарий, оцу денна, оцу жоьжахатин тӀехула долуш долу эцу тӀайна дехьа вала нур шена тахана кечам бан беза-кх. Эцу берте кхаьччу хенахь, АллахӀ Дала дуьнен чохь цара дина хила долуш долу Ӏибадаташка хьаьжжина, АллахӀ Дала нур доькъур ду боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьззина нур деллачарах дойла вай. ТӀедогӀуш хила долуш долчу хьехамехь, иншааллахӀ, кхин а хӀокху къамелах, тӀаккха кхин а дийца дезаш къамел ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са а догӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сурт тӀех дехьа бовлуш, тӀедогӀуш хутбангахь АллахӀ Дала вайн пурбалахь дуьйцур ду вай. Эцунах дехьа бовлуш хир бу шуна, бӀаьрганегӀар туху замангахь чекхбовлуш хир бу шуна. Ткъайсса доьхна санна чекхбовлуш берш хир бу шуна. Дуткъа тӀайна тӀехула. Шайн нуьрцани, АллахӀ Делан Ӏуьналлицани, АллахӀ Делан шайн ког сацабарцани, бӀаьрго лоцучу кепара оццул чӀогӀа чекхбовлуш хир бу шуна. Ткъайсса санна чекхволург хир ву шуна. Ведда волург хир ву шуна. Чехкаболарца волург хир ву шуна. Гуттар говран тӀехь муха чекхвур ву, эцу кеппара чекхволург хир ву шуна. ХӀай бусалба вежарий, дехьа ца валлуш, и шен кога пӀелг буьххьехь цхьа кӀеззиг бен нул доцуш, и нур цӀа леташ, цӀа дӀадовш, шен Ӏамал-Ӏибадат тӀех кӀезиг йолуш, и сел ма-даьллинехь жимма дӀагӀоьртуш, юха и нур дӀа ма-дайнехь кхин дӀаваха ца ваьхьаш, эцу боданашкахь ма ву и нур ца хилча, дӀа ма ца вахало иза. Иштта лаьтташ верг хир ву. Оцу денахь, оцу лахара хьакадетташ, жӀаьлешна катоьхна, оцу жоьжахатин тӀай чу эгорг хир ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сурт тӀайх бӀаьрганегӀар туху замангахь чекхдогӀун долчарах дойла-кх вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.